S'il mourait, que m'arriverait-il? Mais prenez patience, madame. Nul doute que le roi ne recouvre bientôt sa santé coutumière. Votre angoisse ne fait qu'aggraver son mal. Ainsi, pour l'amour de Dieu, gardez bon espoir. Le ciel vous a béni d'un excellent fils, pour être votre réconfort quand lui ne sera plus. Il est si jeune, et sa minorité est placée sous la tutelle de Richard de Gloucester, un homme qui ne nous aime pas, ni moi, ni aucun de vous. C'est donc conclu. Il sera protecteur? Oui, si le roi vient à succomber. Quels sont ceux qui se plaignent au roi que je suis une crapule et ne les aime pas? Parce que je ne sais pas flatter, enjôler, sourire à la face des gens, pratiquer les courbettes à la française et singer la courtoisie. Mais à qui dans cette assemblée s'adresse votre grâce? À toi, qui n'as ni grâce ni franchise, quand ai-je fait injure? Ou à toi, la peste soit sur vous tous. Allez, allez, nous connaissons votre pensée. Vous jalousez mon élévation et celle de ma famille. Dieu fasse que nous n'ayons jamais besoin de vous. En attendant, Dieu veuille que j'aie besoin de vous. Notre frère Clarence est en prison par vos intrigues. Vous ne pouvez pas le nier. Je n'ai jamais excité sa majesté contre le duc de Clarence. Au contraire, je n'ai cessé de plaider pour lui. Vous ne pouvez pas nier que vous avez été à cause du récent emprisonnement de Hastings. Elle le peut, monseigneur. Elle le peut, car... Elle le peut. Ha! Elle peut faire mieux, monsieur. Elle peut... Quoi? Pas la Vierge Marie? Eh bien, prendre un roi pour mari. Jeune, célibataire, et de plus... beau garçon. C'en est trop, Richard de Gloucester. Sachez que j'informerai sa majesté de tous ces sarcasmes grossiers que j'endure si souvent de votre part. Faites! Mais laissez-moi vous remettre à l'esprit qu'avant que votre mari ne fût roi, c'est moi-même qui ai déraciné ses fiers adversaires. Pour royaliser son sang, j'ai dépensé le mien. Oui, et un sang bien meilleur que le tien. Démon! Pendant ce temps, vous et votre famille conspiriez pour le trône. Laissez-moi vous remettre à l'esprit ce que vous étiez alors, et ce que vous êtes, ce que j'étais alors, et ce que je suis. Un abject assassin. Et tu l'es toujours. Tu as tué le roi Henri, mon époux, à la tour. Et Édouard, mon pauvre fils, à Tewkesbury. Pirate querelleur, qui vous déchirez pour le partage de la couronne que vous m'avez pillée. Lequel d'entre vous ne tremble pas en me voyant? Tremblez devant celle que vous avez déposée. Hideuse sorcière ridée, que viens-tu faire devant nos yeux? N'as-tu pas été bannie sous peine de mort? Toi, tu me dois un mari et un fils. Et toi, un royaume. Et vous tous, allégeance. Lorsque tu sacrifias mon jeune frère Rutland, tu as été maudite par mon père. C'est Dieu, pas nous, qui a frappé ton crime. Ainsi Dieu est juste et venge l'innocent. Égorger cet enfant fut l'acte le plus noir. Le plus impitoyable qu'on ait jamais connu. Les tyrans même pleuraient quand il fut raconté. Vous étiez tous à vous montrer les dents avant mon arrivée. Et maintenant, vous tournez tous votre haine contre moi. Alors, ciel, ouvre-toi. Et vous, nuages inertes, livrez le passage à mes malédictions fulgurantes. Qu'à défaut de la guerre, votre roi périt dans la débauche. Que ton fils Édouard, pour mon fils Édouard, meure dans sa jeunesse avec la même violence prématurée. Que toi, même qui es reine, pour moi qui fus reine, survis à ta gloire, misérable comme moi.
Puisses-tu vivre longtemps pour pleurer la mort de tes enfants. Et après de longues heures de détresse, meurs, n'étant plus ni mère, ni épouse, ni reine d'Angleterre. Que vous tous qui étiez présents quand mon fils fut poignardé par leurs sanglantes dagues, je prie Dieu que vous soyez tous fauchés par quelque brusque accident. Abrège tes sortilèges, vieille mégère. Tu crois que je vais t'épargner? Reste chien, car tu vas m'entendre. Que le ciel précipite sa colère sur toi, qui vient troubler la paix du monde. Que le ver du remords ronge ton âme. Que le sommeil jamais ne ferme cet œil assassin. Créature d'égoule, avorton, porc fouisseur, toi qui fus marqué à ta naissance comme fils de l'enfer, toi, flétrissure des entrailles de ta mère, toi, rejeton exécré des reins de ton père, toi, guenille de l'honneur, toi, détesté Margaret, Richard. tu dis? Je ne t'ai pas appelé. Vraiment? Je te demande pardon alors, car j'ai bien cru que tu venais de m'appeler de tous ces noms. Chien, laisse pas conclure ma malédiction. Je l'ai fait pour toi à l'instant. Elle se termine par Margaret. Et c'est toi-même que tu as maudite. Pauvre reine peinte. Paul, Paul, tu aiguises le couteau qui te tuera. Un jour viendra où tu souhaiteras que je sois là pour t'aider à maudire ce venimeux crapaud bossu. Fausse pitié. Achève tes malédictions frénétiques. Ne disputez pas avec elle. Elle est folle. Oh Buckingham, prends garde à ce chien-là. S'il flatte, c'est pour mordre. Garde-toi de lui. Que dit-elle, monseigneur Buckingham? Rien dont je me soucie, mon noble seigneur. Quoi? Tu flattes le démon contre qui je t'ai prévenu. Rappelle-toi ceci, le jour où il brisera ton cœur. Alors tu diras, Margaret l'avait prédit. Vivez chacun de vous pour être les sujets de sa haine, et lui de la vôtre, et tous, celle de Dieu. Mes cheveux se dressent à ces malédictions. Les miens aussi. Je m'étonne qu'elle soit encore en liberté. Je n'ai jamais fait de mal que je sache. Et pourtant de ce mal, vous avez tout le profit. Madame, Sa Majesté vous demande, ainsi que vous, noble seigneur. Venez, allons-y de ce pas. Ha! Je fais le mal, et je suis le premier à brailler. Je fais mettre Clarence à la tour, et j'en rejette la faute sur cette innocente bécasse. Et j'ai l'air d'un saint, au moment où je joue le plus le diable.